Altesse Royale, d'Exzellenzen, léif Leit alleguer. Wann een de Fernseh opmécht an d'Noriichte kuckt, ass et net ëmmer schéin. Do si Wierder wéi Krich, Bommen, Dronen, déi souzesoen an den deegleche Vokabular agaange sinn. Dat kënn engem Angscht maachen. Et mierkt een och, dass d'Gesellschaft ëmmer méi individualiséiert ass, dass den Zesummenhalt an der Gesellschaft ofhëlt. An do hu mir eng Chance zu Lëtzebuerg. Mir sinn e Land, wat Fridden huet. Mir sinn e Land, deem et gutt geet, mat anere Plaze verglach. An Dir, Altesse Royale, als Familljemensch, als Mann, als Papp, als Grousspapp, als Brudder, do weist Dir eis am Fong geholl, dass d'Famill wichteg ass. An esou gitt Dir all deenen Zorte vu Famillen, déi et bei eis am Land ginn, d'Geleegenheet, fir sech dorunner ze orientéieren, dass ee léiert, an eise Famillen Differenzen auszehalen, ze diskutéieren, d'Ënnerscheeder a virun allem déi Leit, déi ënnerscheedlech Meenungen hunn, ze respektéieren an dir Verschiddenheet an esou zesummen e Stéck Liewen ze goen. Monseigneur, Madame, Dir sidd do e Beispill fir eis. An ech giff Iech duerfir vun ganzen Häerze gäre Merci soen. An wann een Iech gesäit, da mierkt een ëmmer wéi wichteg déi Famill fir Iech ass. Dat kënn eis inspiréieren, dass mir och méi Zesummenhalt an eiser Gesellschaft nees fannen. Lo kënnt nach e ganz positive Punkt derbäi, Wéi déi meescht Famille vum Adel ass och d'Famille grand-ducale bestoend aus Leit, déi aus ganz verschiddene Länner kommen. Verschiddene Länner aus Europa an iwwer Europa eraus. An och do sidd Der e Beispill, wéi ee kënn zesumme liewen a wéi et eng Zivilitéit gëtt, eng Kultur vum Zesummesinn, déi hëlleft, all déi Differenzen an Oppositiounen, déi et soss an der Gesellschaft ginn, fir se auszehalen an duerch dat Aushalen se positiv wierken ze loossen. An all Äre Rieden an deene 25 Joer hutt Dir ëmmer betount, dass Dir de Grand-Duc vu Lëtzebuerg sidd, vun alle Lëtzebuerger. A Lëtzebuerger ginn et eng ganz Partie Zorten. Do ginn et déi, déi sech Stack-Lëtzebuerger nenne kinnt. Do ginn et Leit, déi de Pass eréischt a leschter Zäit kritt hunn. Do ginn et och Leit, wat keng Lëtzebuerger sinn, déi awer gären hei liewen, déi frou a stolz sinn, zu Lëtzebuerg kënnen ze wunnen. An da ginn et nach déi vill Leit, déi och heihinner schaffe kommen. An duerch dat Beispill, wat Dir gitt, duerch Är Wierder, déi Der zu eis sot, hutt Der eis gehollef, dass et hei zu Lëtzebuerg keng staark Oppositioun ginn ass tëschent deene verschiddene Gruppen, déi eis Bevëlkerung ausmaachen. An dat ass e Fridden, dee vill wäert ass. Mer brauchen nëmmen heiansdo d'Nouvellen ze kucken, fir ze gesinn, wéi grouss dee Wäert vun deem Fridden ass. An duerch Ären Accueil fillen all déi Leit, déi hei schaffen a wunnen, sech wuel zu Lëtzebuerg. Well duerch Är Roll als Grand-Duc hutt Dir eng Symbolkraaft, déi ganz schwéier auszemoossen ass. An no 25 Joer muss ee soen, Dir hutt déi Symbolkraaft vun deem Amt op déi beschtméiglech Aart a Weis ausgenotzt. Dir sidd e Mann mat engem staarke Gewëssen. Dir sidd e Mann vu Finesse, vun Delikatesse an e Mann mat engem grousse Verantwortungsgefill. An dat lieft Der zesummen. Dat huet et wahrscheinlech fir Iech net ëmmer einfach gemeet. Ech ka mer virstellen, dass do schwéier Momenter waren. Mee Äert Flichtbewosstsäin huet Iech ëmmer weider bruecht, fir wierklech ganz am Dingscht vun eisem Land a vun alle Leit, déi hei wunnen a schaffen, ze stoen. Dat ass ganz grouss. A wa mer eng aner Staatsform hätten, do géife mer ganz vill verléiere vun deer Symbolkraaft. Haut de Moie gouf et scho gesot, Dir sidd secondéiert vun der Grande-Duchesse. An och do, ech gesinn eng Fra voller Liewen, eng Fra voller Intelligenz a voller Initiativ. Merci, Madame. Ech kënn net alles opzielen, mee et gouf och scho sou vill am Film gewisen, de Moien erwähnt. Ech géif just erwähnen, an där Situatioun vu Krich, wou d'Welt sech befënnt, Ären Asaz fir d'Fraen, déi Objet gi vu sexualiséierter Gewalt a Kricher an a Konflikter. Dat ass grouss, Madame. An do gitt Der eis alleguerten e Beispill, dass eng Gesellschaft nëmme grouss ass, dass eng Gesellschaft nëmme staark ass an ziviliséiert ass, wa jiddwereen, jiddwer een geuecht gëtt, geéiert gëtt. An esou hutt Dir als grossherzoglech Koppel mat Äre Kanner, Ärer ganzer Famill, mat dem Ierfgrossherzog, dem Ierfgrossherzogin, dem Land en ongeheieren Dingscht geleescht. Mir soen Iech Merci. Dir hutt de Moie gesot, dass Dir weider wäert all Moment u Lëtzebuerg denken. Ech mengen, mir kënnen dat selwecht soen. Mir wäerten all Moment weider och un Iech denken. A fir déi Leit, déi eng Relioun hunn, déi hei am Chouer sëtzen, kënn ech och derbäi soen, dass mir och wäerte fir Iech bieden, weiderhin. An Äert Beispill huet eis jo och als Reliounen inspiréiert, zesummenzestoen, eis net ze bekrichen, mee d'Essenz vun eise verschiddene Reliounen ze kucken, wat Gott ass. A Gott ass ëmmer e Gott vu Léift, vu Respekt a vu Fridden. An d'Reliounen, déi fréier geographesch getrennt woren an hir eege Kulturkreesser haten, an déi lo op der ganzer Welt praktesch zesumme sinn, déi musse léieren an hu geléiert, fir zesummen eng nei Harmonie am Dingscht vun der Gesellschaft ze stoen. Dir sidd e ganz reliéise Mënsch. An Är Manéier, Är Relioun ze liewen, ass och e Beispill fir eis. Net eng Relioun, déi dominéiert, déi virschreift, déi de Fanger weist, mä eng Relioun, déi d'Mënsche gären huet an am Dingscht stoe wëll vun de Mënschen. Monseigneur, Madame, ech kinnt elo nach ganz laang hei schwätzen. Mee ech mengen, da wier Der e bëssen negativ beréiert, well Der och Bescheidenheet als Tugend hutt. An duerfir soen ech näischt Weideres méi, just e ganz, ganz grouse Merci. Vive eise Grand-Duc, vive eis Grande-Duchesse, vive d'groussherzoglech Famill, vive Lëtzebuerg a vive Europa, wat den Horizont vun eisem Fridden ass.